Сайре дика хийла шун, мехкахой, кӀирдача хоамий выпуск я эфире. Тахан шун теркалга. ГӀалгӀай-Нохчий мехка бахача наха Берса-Юртара бахархоша бокъо йоацаш низ бара гӀулакх тохкаргдолаш да. Цу хьакъехьа дар Кхерамзлен совета секретареца мехкдаьха хинна вӀашагӀкхетар. Экстремизм, терроризм оалача зулама духьале еча метте дика пайда ба дукханешка хоам бара йолча средствай викалаш. Цу гӀулакха уж тӀахьехаш яр Магасе тахан дӀайихьа семинар. 90-гӀча бӀаьшерашка лакха лоархӀам болаш хинна Наьсарера гӀап таханарча дийнахьа мишта латт дийцар Ӏилманхоша. ДӀадахача кӀира республике этта хьал довзийташ, Евкурнаькъан Юнус-Бекаца вӀашагӀкхетар хилар Кхерамзлен совета секретарь волча Дзайтнаькъан Ахьмада. Иштта теркалга даьккхар цо юкъарлен лостабар лорабара гӀулакх мишта латт. Аптекашка йохкаш йолча, корта бохабеш йолча молхашта духьал къовсам лоаттабеш да тхо яхаш, Берса-Юрта бахача наха гӀалгӀай а, нохчий а мехка бахархошта бокъо йоацаш низ бара гӀулакх да интернете гӀолла даьржа. Цу хьакъехьа дар мехкдаьна довзийтар Дзайтнаькъан Ахьмада. Иштта белгалдаьккхар цо из гӀулакх доагӀача беса тахкара тӀехьа шоаш къахьегаш болга. Я направлял в город Беслан своего заместителя Гайтова вместе с министром по делам национальностей Севлоевым Уланом, где они встречались с министром по делам национальностей Цуциевым Северной Осетии и главой правобережного района Сосланом Фраевым. Там состоялась встреча. На данной встрече было высказано возмущение теми действиями неустановленных лиц осетинской национальности, которые просто проезжающих лиц ингушской, чеченской национальности останавливают на дороге, прибегают к каким-то непонятным действиям. Если есть наркоманы, если у них есть информация, подтверждающая о том, что эти лица занимаются сбытом наркотических средств или приобретением наркотических средств, то они данную информацию должны передавать в правоохранительные органы и, соответственно, правоохранительные органы в лице Управления по противодействию наркотикам должны заниматься данным вопросом. Но ни одного факта, подтверждающего о том, что те лица, которые там по выкладке в YouTube были замешаны или уличены в приобретении или в сбытии наркотических средств, у них не было. С коллегами Северной Осетии, уточните, там ТНК выйти. Наш министр там уже был по делам национальностей. Разберитесь с этой ситуацией. Нельзя допускать таких действий, это противозаконно. Что с нашей, что с любой стороны, в том числе. Я понял. Поэтому разберитесь с этим фактом. Понятно, да? Хорошо. В течение недели доложите. Но возьмите на контроль именно сам факт возбуждения дела, чтобы дальше уже следственные органы могли бы отрабатывать. ГӀулакхе ГӀалгӀайче аьнна цӀи йоаккхаш, республике хӀанз диазлагӀа дӀайихьача экономически форуме 90 моттиг дӀайихьар вай региона пайда беш болча даькъ тӀа соцам беш. Цига дакъа лоацаш ерригача Россера 20 сов субъект яр. ХӀаьта царех хӀаране аьттув хилар зӀамига а юкъера бизнес дегӀайоалаяра духьа федеральни программах регионашта хьахьожаш деш рузкъах моттигерча бахархоша мел пайда баьб ха. Из деррига а ма дарра довзийт Килсанаькъан Юсупа. В основном полностью кийча да оаха дар. То, что мы обязаны, мы уже сделали. Доккхал деш дувц Балайнаькъан Ӏийсас «Стройиндустрия» оалача компане цхьаькха цхьа объект хьалйоттарах лаьца. Цхьа шу далехь урагӀдахар ГӀажарий-Юртара дукхаза вӀаштӀдаь цӀа. ГӀишлон белхаш хьалхара деш дац Ӏийсас. Цудухьа ер професси дика йовз цунна. Шолжа районе а масех объект хьалъетта, эксплуатаце дӀаеннай компане. ГӀулакхе ГӀалгӀайче яхача форуме дакъа лоацаш, Шолжа районе кхы а цхьа объект хьалъе аьнна соцам баьб бизнесмено. Инициативе подать даьр глава республики вар, Юнус-Бек Евкуров, и глава района Хашагульгов Ӏийса, уж хьабаьхкача тӀера моттиг юри хоза хургьяр, е школа, е садик, и болх беш хоза хургьяр вай моттиг из де вайна аьнна, ала аьнна, иштта дӀаболабе болх ба ер, хьабеш болх ба. Дала мукъалахь, болх дика бу-кх. Ер цӀа практически кийча да тхо уже. 16 квартир у нас уже готовы, можно сказать. Вожаш хӀанз до конца октября, Дала аьннадале, вож цӀа кийча хургда. Здесь у нас инвестиционный проект, 3000 квартир яхаш. Укхаза хьалдеш латт диаза вӀаштӀдаь кхо цӀа. Цхьацца комната йола 600, иштта шишша, кхоккха, йиъ комната йолаш квартираш я хӀаранеча. Бераш лаьрхӀа майдаш салаӀа моттигаш белгалъяьха, цӀен гонахьара доазув а тоаде лаьрхӀ подрядчико. Керда школа а, берий беш а я укх метте гаьна йоацаш. Укх инвесторас тха город Сунжа, Сунженский районе чуйоагӀача хана бархӀ этаж йола цӀа даьд, 56 квартир йолаш. Пхи этаж йолаш цӀа даьд, 28 квартир йолаш. По ший строительствах, ший хьабеш болх качественный ба. Нах цу квартираш, цу цӀеношкара квартираш хьаийца нах жаловаться даь моттиг хиннаяц. Тахан шоллагӀча дийнахьа чакхйоал форум. Бакъда хӀанзехьа ховш да цун доакъашхошта малагӀа пайда хиннаб. Цхьаккха шеко яц республика экономически вахаре ер форум кертерча мероприятех йолга. Укх шера форум дика чакхъяьннай, хьабаьхка хьаьший массара, йоахар, дӀадахачарга хьежача, укх шера геттара дика чакхъяьннай из. ХӀана аьлча, дукха производство, укх шера дукха яр производство выставлять хинна продукци дика яр. ТӀаккха укх тӀехьарча цхьан-шин шера дукха объекташ хьайийллай вайцига по производству продукции. Уж продукци укхаза еррига выставить де, хӀара район, город, шоай на их территории производиться деш йола продукци выставить яьй цар. И действительно, хоза ярмарка яр, хоза выставка яр. Форуме дакъа лоацаш хилар туризмах йола комитети, юртбоахамах йола министерствои. Цар довзийтар республика агропромышленни комплекс дегӀаяра наькъаши, региона туристически потенциали. Къулбаседа Кавказа регионашкара, Московски областера, Ростовера доакъашхой бар форуме баьхка. ХӀанзехьа форум чаккхе еш ба республика экономиках йолча министерство кертера латтараш. Белгалдоаккх, цунга гӀолла доакъашхоша 5 миллиард совгӀа мах бола 19 договор оттадаьлга. ХӀанз уж еррига проекташ дегӀайоалаярах дола наькъаш белгалдоахаш ба министерстве. Гелисханаькъан Юсуп, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш». Паччахьалкхен Думе тохкаргйолаш законодательни инициатива кийчъеш ба Халкъа Гуллама депутаташ. Да-нана доацаш е цар доал доацаш бисача дезалашта социальни гӀо дарах долча федеральни закона юкъе хувцамаш доаладеча бакъахьа хеташ ба Халкъа Гуллама депутаташ. Иштта хьоахадир цар цу берашта лаьрхӀача специализированни фондаца дувзаденна гӀулакх. Цу хьакъехьа бола соцам регионаша шоаш тӀаийцача нийса хургда, аьлар парламенте йолаш. Федеральни законопроект я из, цу законопроектага, фу йоах цу законопроекта, иштта бахараш тахан уж договораш 5 шу кӀезига царца заключить йиш йолаш яц, е хӀанз латташ долча законашка дулча. ХӀанз разработать даь законопроектага хьежача, из 5 шу ха царна кӀезига еш, цхьа шерага кхаччалца. Аьхки-Юрта керда Ӏобилла никъ хьабеллача метте дакъа лоацаш хилар тахан республика правительства председатель Гаьгенаькъан Руслан. Белгалдоаккх, мехкацара къамаьл дӀахьош, цу юрта бахача наха дехар дарах, цар лоӀамах мехкдаь амар кхоачашдеш, из никъ Ӏобиллалга. Цул тӀехьагӀа 20 ди далехь, кӀал жагӀбилла, цу тӀа асфальт билла ха оттам мел хувцабаларах бахархошта хьувзам хургбоацаш, шоай болх боараме дӀабихьар ГӀалгӀай мехкарча Автодора болхлоша. ХӀаьта наькъа дикал Гаьгенаькъан Руслана ше зийра. Экстремизм, терроризм оалача зуламах лорабалара наькъаш духьал вай кхувш боагӀарашта хьалхадаьха ца Ӏеш, масса йолча метте берригаш цхьана цу унах духьал отта беза, аьлар цу хьакъехьа Магасе тахан дӀайихьача семинаре. Къаьстта цу гӀулакха дукхагӀа теркой тӀахьийхар дукханешка хоам бара йолча средствай викалаша. Ховш ма хиллара, журналистий болх цхьаккха белгалдаьккха доазув, ха е къахьегам боацаш ба. Цар дикагӀа аьттув ба нийсагӀа бола никъ наха дӀабовзийта. Цудухьа цар уж зуламаш бахархошта ма дарра дӀадовзийтар дийхар семинара доакъашхоша. Массаза санна, из кхетаче вӀаштӀехьаяьккхараш бар къамашта юкъе бувзам лелабара йолча министерства викалаша. Дувц МутӀалнаькъан Жамсари. Къамаьл де дӀайолалушшехь ладувгӀархой терко сиха тӀаезар ГӀалгӀай паччахьалкхен университета психологе кафедра доцент йолча Зайтнаькъан Марета. Терроризм тайп-тайпара хул, аьлар тренинга ведущечо. Динца, вахарца, экономикаца, иштта кхыдолчунца ювзаенна. ХӀама дохадар да терроризма маӀан. Цо ма аллара, хьалха денз хьадоагӀаш да, кхыча тайпа цӀи йоаккхаш хинна из зулам. Итак, экономический терроризм и экстремизм заключается в уничтожении, разрушении ценных и полезных объектов экономики, дестабилизации процессов производства, товарных и финансовых потоков, шантаж. Проблема цӀенъяь дӀаяккхара духьа из хьакхалара бахьан кхетаде деза. Гулбеннарашта лаьрхӀа психологически ловзар оттар тренеро. ХӀара доакъашхочун декхар да кхыча дунен тӀарча сагага терроризм фу да алар, нах цу наькъа тӀа бовлара бахьанаш довзийтар. И, допустим, у вас в корабле кто-то появился, кто не хотел бы лететь на планету Земля. И стал отговаривать всех пассажиров, да, пассажиров, чтобы не летели, чтобы разрушить вот этот план. Журналисташ, блогераш, республика дукханешка хоам барах йолча средствай викалаш дакъа лоацаш дӀайихьар семинар. Цудухьа хӀаране ший-ший хетар аьлар цу хьакъехьа. Зуламхой кертерча уйла-нигатах а, цар оагӀув хьаллацара бахьанех шоай кхетам болаш ба журналисташ. Тахан болх болаш вола саг болх воацар, студент вар воацар, ший цу ди дӀа мишта доладу аьлча, дукхагӀа болаш яр интернет чу ваьле, цу фуд малаз хьажа, иштта ший ди хьадоладу. ТӀаккха эггара доккхагӀа долаш дола дакъа цу тахан латташ йолча экстремизм, терроризм, цу хатара духьала бе безаш болаш болх къаьстта укхаза бе беза хет сона. Уж малаш ба вай журналисташ, блогераш. Уж нагахьа санна царна дина оагӀув, кхыйолча оагӀув дика йовзаш уж хуле. Тахан хьатӀалатташ долча хатара, из фуд малад мичахьа доагӀаш да ховш хуле, царна духьал отта, царна духьал оттар совгӀа, дӀахо кхыболча нах цу юкъе чу ца бахийта, цар аьттув ба аьнна хет сона. Шоай вахаре а, балхагахьа а царна хӀаранена дукхаза нийсденнад экстремизм оалача зуламе куцаш. Массаза массарел дукхагӀа ховчарех ба журналисташ. Цар дешашка ладувгӀ дукхача наха, цудухьа укхаза геттара лоархӀаме да шоай уйлаш нахага нийса дӀаалар а, хӀара дош деза лоаттадар а. Укх дӀайха йолча семинарах дукха кегийрхой иштта пайда боаккхаргба аьнна хет сона, ма дарра аьлча, иштта вай мехка дукхача метте дӀа-хьа ухаш, иштта хӀаманца къахьегаш болх беш боахкаш болча наха, хӀана аьлча, тахан хьалкхувш латташ йола тӀехьале хадеш дукха хӀамаш да укхаза вай мехка массанахьа хозаш дараш, тӀаккха вай яздеш дола хӀама малагӀа язде деза, мишта язде деза, нийса яздеш бахьа малагӀа хургда, тӀехьале хургдар малагӀа да. Республика къаман политиках е арахьарча бувзамех йолча министерства викалаш ба ер вӀашагӀкхетар дӀадахьа дагадехараш. Семинара доакъашхой лоӀамаш теркалде хьож организатораш. На данных тренингах мы обсуждаем новые введения законодательства, такие как репост, как многие сегодня молодёжь пользуются, репост какой-либо информации, которая несёт в себе призыв к какой-то террористической либо экстремистской деятельности. Также здесь мы обучаем людей, как бороться с тем, что есть нападки со стороны каких-либо общественных организаций, либо каких-то представителей, нападки на республику, на молодёжь, представление информации недостоверной. Организатораши проекта модератораши дика кхетаду латташ дола хьал цхьан дийнахьа хувцалургдоацилга. Укх тайпара мероприятеш терроризмаца къовсам лоаттабара зӀамига гӀа мара бац. Нагахьа санна деррига дуне цу гӀулакха орцагӀдоале, геттара дика хургья цу балха чаккхе. Муталнаькъан Жимсари, Йовлой Зарема, Дебарнаькъан Хади, Чурнаькъан Рахьман, «Керда хоамаш». Иштта дукхача наха бала беш да тахан наркомани оала зулам. Къаьстта кхувш боагӀарашта юкъе из дукха даьржа хиларах, цу хьакъехьа царга кхайкарал деш мероприяти дӀайихьар Дошлакъий-Юртарча бархӀлагӀча школе. Цу метте хилар тха корреспондент Дебарнаькъан Хади. Не знаю, как ты до этого докатился. Цхьан наркомана вахарах хетадаьд дешархошта хьахьокхаш дола документальни фильм. Цох дар долча беса хьахьекхача, цу хьакъехьа бола хоам ма барра бовзийтача, наркомани оала зуламах лаьца хаьдда цхьа уйла чӀоагӀъергья кагирхоша. Цудухьа духхьал къамаьл даьца Ӏеш ма хулла дукхагӀа кийчо еш, е вӀашагӀкхетараш дӀакхахьа хьож организатораш. ДикагӀа берий терко тӀаувзаргья статистика йовзийтача. Наркомани оала диагноз оттаяь, вешта аьлча наркотически, психотропни молхаш мелаш болча наьха таьрахь эзар совгӀа да вай мехка. Уж ба 15 шерал боккхагӀа бола кагирхой, кӀезига бац царна юкъе кхалнах. Аз таханарча дийнахьа 1400 саг ва вай учёте латташ, царех 300 гӀорваьнна наркоманаш ба, геттара чӀоагӀа гаьнабаьнна. И 1100 саг наркотикаш употреблять ду, цар шоай вӀаштӀехьадаьлча, куличи шоашта иштта, время от времени, от случая к случаю, цар употреблять ду. Царех 32 саг аптечный, аптеке юхкуш йолаш, таблеткаш мелаш, из бахьанца учёте оттаваьв. Наркологаша яхачох, цкъа наркотика чам баьккха цу зулама кара бахарашта цӀагӀарча наха мара гӀо дергдац. Цхьаккха тайпара таӀазар дарах, бехкаш дахарах пайда хургбац, нагахьа санна кхоачашца наха гӀо ца дой. Цох лорабала лаьрхӀа массехк уйла йолаш ба дешархой. Таханарча дийнахьа оамал отташ йола ха я укх чудагӀача хӀара берий. Цудухьа сакхетам лохбе аьнна дӀадерзаде йиш йолаш дац цар карагӀ мел доаллар. Наркотик бокъонца дола лазар долга кхетаду гулбеннараш. Из тохарашта меттел юхе нийсвеннача чоа тӀехьа зе деш да из. Динагахьа из хаьттача, наркотикаш чӀоагӀа во я, хӀана аьлча, динагахьа из хьарам лаьрхӀа да из наркотикаш. Узаш йоацаш, ийш йоацаш, мелаш йоацаш хӀама да наркотикаш. Цу оагӀорахьа вай чӀоагӀа лорадала деза цу мо долча хӀамаех, царех дӀахьокхадала гӀерташ. Нийсача новкъара вала тарлу хӀаравар, бакъда нах бехкаш дахарх кхераш, шийна гӀо дех лоархӀавац моллагӀа. Малсагнаькъан Мухьмада яхачох, цунна бовзаш болча кагий наха Манхане кхетам чура воаккхаш йола молхаш. Бакъда ханнахьа совца низ кхаьчаб цар. Цхьа ши шу хьалха сона бовзаш бола кӀаьнкаш бар, цхьа хӀамаш употреблять деш дийриг, наркотик. ХӀанз Далла къахетамца хьаметтабаьхка, нормально заниматься деш, иштта лелаш ба уж, Далла къахетамца кхы хӀама хиннадац царга, хургдац царга, Дала аьнна дале. Шоай дегӀа тоам бар духьа лирика, иштта бӀаргашта етташ йола тропикамид, кхыйола аптечни молхаш мела кагийча наха. Ала деза, цу препаратий список денгара ди мел доал эрга йоаллаш йоагӀилга. Динагахьа геттара хьарам лоархӀаш я кхетам чура воаккхаш йола моллагӀа хӀама. Бе яц гӀаьле, къаракъ, психотропни молхаш. ХӀара уроках из хьалхадоах дешархошта. Цунах лаьца дукха къамаьлаш доах, корта болх беш долча хӀамах лаьца къамаьлаш доах. Из корта болх беш долча хӀама, зулам мел долча хӀамай керттера латташ дола хӀама да из. ТӀаккха كل مسكر خمر وكل خمر حرام аьнна. Из корта болх беш долча хӀама чагӀар да, шо деррига чагӀар хьарам да аьнна белгалдаьд оаш. ТӀаккха цу чагӀара отнести де йиш йолаш да вай, из тахан ара мел яьнна керта корта болх беш мел йолча хӀама. Даьла Элча волча заман чухь хиннаш хиннай, Ӏалайхи ссалату вассалам, уж хӀамаш. Уж еррига хӀамаш цу хьакъехьа относить де йиш йолаш да вай, царна касаться деш, хӀана аьлча цар корта бохабенна да. Цу зуламах юхатохара лаьрхӀа акци дӀайихьар ГӀалгӀай Республика кагирхой гӀулакхах йолча комитета викалаша. Цхьан юкъа дегӀа хулаш бола тоам бахьан хьадоал из зе яхаш дийцар кагирхошта. Почему кайф подрезан? Потому что немногие знают, что слово «кайф» находит своё начало образования от арабского слова «кеф», которое обозначает любое приятное времяпровождение. Сегодня, к сожалению, молодёжь использует это слово для обозначения состояния организма, который находится под воздействием либо наркотиков, либо алкоголя. Вот, поэтому мы рассказываем в своих семинарах ребятам о том, что настоящий кайф — это иметь здоровое тело, крепкий интеллект и здравое мышление. Е хьакхувш латта тӀехье лорае езар, укх хьакхувш латтача тӀехьен хьехам бала безараш, даь-нана хинначул совгӀа хьехархой ба, вай мехкархой ба. Цар даь харц хӀама вай массанена корадоагӀаш да, цудухьа вай йистера хила йиш йолаш дац. Оаха каст-каста ю цу тайпара чоалхане мероприятеш. Наркотикаш тайп-тайпара яле а, зулам цаӀ да. Цудухьа из хӀама башхало йолаш дац. Керттера да сага уйла-нигат, цун духьал отта низ кхачар. Цудухьа юкъарлен керттера декхар да кхувш боагӀараш наркоманех лорабар. Дебирнаькъан Хади, Албохчанаькъан Руслан, Коазой Адам, «Керда хоамаш». Исторически лакха лоархӀам бола Наьсарера гӀап. Бе ма беза цун хам а, цун лоархӀам а вай мехка ца барах. Цу хьакъехьа къамах дог лазаш мел вар тӀахьехаш кхайкарал деш ба ГӀалгӀай мехка цӀихеза Ӏилманхой, историкаш, музей, иштта архивни гӀулакха бола болхлой. ТӀакхайкача бӀаьшерашка хиннача тӀемашка дика новкъост хинна лаьттача цу архитектурни объекта хьал бӀаргашта гуш талхаш латт. Цу исторен вӀашагӀкхетар дӀадихьар ОаьхарнаькъанӀ ЧхьацӀаргӀача Ӏилма-тохкама институте. Цу метте хилар тха корреспондент Султыгнаькъан Хьава. ГӀалгӀайчен эггара лоархӀамегӀа йолча исторически, культурни объектех, иштта шаьрача уллача керттерча сийлен моттигех лоархӀаш я ер гӀап. Цунца дувзаденна да гӀалгӀай къаман санна еррига Къулбаседа Кавказерча регионе лоархӀамегӀа дола хатараш. Историкаша дӀабихьача белхага диллача 1851-ча шера царски эскарца Шамиль аьнна цӀи йоаккхача имама бӀухоша кхаь дийнахьа къовсам лоаттабаьчул тӀехьагӀа ца ювзаш йисай гӀап. Кавказера тӀом дӀабаьлча, 1859-ча шера ший тӀема лоархӀам боабаьб Наьсарерча гӀапо. Цул тӀехьагӀа царски Ӏаьдала духьале еш хиннараш лувцаш а чубехкаш хиннаб цу чу. ТӀехьагӀа Терский области Совета Ӏаьдал къувсача хана лоархӀаме моттиг дӀалоацаш хиннай из гӀап. Наьсарера гӀап йоттарах а, цун болх дӀабахьарах а йола керттера оагӀонаш ший докладагахь йовзийтар республика паччахьалкхен архива директоро. Региона паччахьалкхен архивера хьаийцай конференце белгалъяьккха мел хинна материал. Для укрепления лаьца документаш долаш да, карташ долаш да. Вай госархиве копеш я уж, оригиналаш-м цу ший архивашка, ший йолча метте ма дий. Цун истори хьагучайоаккхаш, дӀаювцаш, деррига истори хьахьокхаш, иштта дар са доклад. Ший аргӀах археологаша ба цу сийленга лоархӀамаш бувцаш. Цу гӀапа доазон чубоагӀаш хиннача бур-боарза хетаяьяр Гаденаькъан Умалата доклад. Цу метте тайп-тайпара дукха археологически тешалаш корадаьд тохкамхошта. Цар хьагойт Геза аьнна цӀи йолча эпоха еррига белгалонаш. Археологаша яхачох, цу хана гӀапа чу баьха наьха вахар тайп-тайпара хиннад, цудухьа лораде дезаш да лакха мах бола из истори. Укхаза нах баьхаб, цар металлурги оал цох да, эзал лелаяьй, доахан леладаьд, хӀама дӀаю хӀамаш хиннад, из мел дола хӀама леладеш баьхаб укхаза нах, хетара цхьа 2000 шу совгӀа, хьакораяьча хӀамаш хьахьокх из. ТӀаккха из лерхӀаме хӀама да, хӀана аьлча, цо къаьстта вай истори ца Ӏеш, укх Кавказе да хӀамаш, къамаш, цар истори, и Россе йолаш йола истори цу юкъе чуйоагӀаш ма йий вай ер. ТӀаккха цу хьакъехьа, цу хӀаман чӀоагӀа лерхӀаме долаш да. 19-ча бӀаьшерашка йиса, хьал дика долаш Кисловодскерии Наьсарерии ши гӀап мара яц ерригача Къулбаседа Кавказе. Шолжеи Наьсареи оалача шин хин юкъе айеннача метте я из гӀап. Стратегически лоархӀам болаш хиларах каст-каста дӀачӀоагӀъеш хиннай из. Таханарча дийнахьа бӀаргашта бӀаргагуш харцаш латт сийленг. Мах хулла сихагӀа тоае езаш да цун хьал. Исторически сийленга хьал юха а кердадаккхара духьа гулбеннаб ГӀалгӀай мехка Ӏилман болхлой. Мел лерхӀаме я са крепость, дӀахо укхаза латтаргйолаш, тӀехьленна укхаза хургйолаш, тоаергйолаш белхаш дергдолаш, федеральни органаш, кхыбола инвестораш, бизнесменаш бӀаргагургйолаш, из тоае езалга, цу ший дакъа лаца дезалга бӀаргагургдолаш, иштта цу гӀулакха лерхӀаме я мероприяти. 2001-ча шера республикански лоархӀам бола культурно-исторически сийленг аьнна белгалъяьккха хиннай Наьсарера гӀап. ХӀанз региона сийленга моттигех лоархӀаш я из. Из харца дӀаяргйоацаш, мах хулла хьалхагӀа дӀадоладе деза цу даькъ тӀара белхаш. Султыгнаькъан Хьава, Гайсанаькъан Лайла, Чахкинаькъан ГӀапур, «Керда хоамаш». Эггара цӀенагӀа фу хиларах Россе белгалъяьхача кхаь региона юкъе яхай вай республика. Из хоам бовзийтар Ӏалама йолча Россе министерства лаьрхӀача сайта тӀа. Иштта цӀена йолча регионашта юкъе яхай Ставрополи, ГӀаьбартий-Балкхарий мохкий. ХӀаьта бӀеха я аьнна белгалъяьхараш Благовещенск, Красноярск, Магнитогорск, Биробиджан. ХӀаьта цу хьакъехьа баьча тохкамо хьагойтачох, фу бӀеха хиларах таханарча дийнахьа бала Ӏовшаш ба Буряти, Хабаровски, Таймырски автономни округе баха нах. Цу регионашка баха 75% нах фу бӀеха хиларах хало ловш бах. Дега лазар дий хьожаш, дерригача дунен тӀа дӀахьош йолча акцена тӀатайжа мероприяти дӀайихьар тахан КӀури-Юрта. Кардиологаши неврологаши бар фекемаца наькъа арабовла лерхӀача наьха унахцӀено терко еш. Магас аэропорте из акци дӀахьош метте хилар Пхьугой Мадина. Цунга да дош. 40 шерал тӀехьаваьнна ва Самраилов Сайфуддин. Ханага хьежжа доацаш, хана-ханахьа лорашка ух маӀа саг. Шера цӀамукъа дерригача дегӀа хьал тохк цо. Массаза боараме хиннай цун давлени. Бакъда тӀехьарча хана кӀезига дукха меттара яларах откъай из унахцӀенон. Дог дика да бохар, единственное, давление, говорит, ну, аз иштта, у меня не наблюдается, иштта постоянно хилаш яц давление, цу дела я им объяснил свою ситуацию. Ну, ларъе бох цар, ларъе бох, давление ларъе бох, хьажа бох, хьай здоровье. Болх бу, гӀулакх ду, хьай здоровьега хьажа веза обязательно. Акци дӀахьош лорашка яха хилар Оздой Тамара. Дукха я 48 даьннача кхалсага дог лаза. Хьалха Илдарха-ГӀалий тӀарча прокуратуре къахьегаш хиннай, хӀанз Магас оалача аэропорте болх беш йола Тамара. Цу хана нийсденнача хатарах хиннар хӀанз а Ӏаткъаш да цун дегӀа. Взрыв йолаш, нийсъенна лозаяьр со. ЦӀа больнице илай со. ЦӀа мо шозза. Ну, после этого кхы лораш тӀехьа яц, укх балха енаш денз давлени юсташ, иштта лийнай со. ХӀанз хьатӀаена аьттув баьннаб са. Акци доакъашхошта юкъе ба пассажираш, аэропорта болхлой, иштта нах накъабоахараш а. Хургда аьнна хетачул дукха лакхагӀа хилар шоай дегӀа могашал тахка лоӀам болча наьха таьрахь. Ах сахьат далехь дукхача наьха давлени естар лораш, иштта цу юкъа кардиограмма яккхар хьаране. С утра к нам, у нас были на приёме около 20 человек, у которых из 10 из них было повышение артериального давления. В основном жаловались на головные боли, головокружение, и у многих больных 160, 150 на 90 артериальное давление. Кхайка кора температура айялар, бос бахар нийса ца хилар, из деррига аттал де тарлу каст-каста кхетача шийлаца. Цул совгӀа дегӀа хулаш долча лазаре а хила йиш я цу тайпа белгалонаш. Из доацаш кхы а давлени меттара йоале, вӀалла гаьна ца тотташ лорашка ваха веза. ХӀара дийнахьа Ӏуйранна 8 сахьат даьлча сарахьа 5 даллалца унахой тӀаийбу республикански кардиологически диспансера говзанчаш. Цул совгӀа районни поликлиникашка диагностике аьттув ба бахархой. Пхьугой Мадина, Гойднаькъан Хаваж, «Керда хоамаш». Хьамсара мехкахой, цу тӀехьа аз шуца Ӏадика ювц, шоана баркал тхоца хиларах. Маьрша.